Muito obrigada, senhora Miranda. Ollen para esta fotografía. É unha fotografía repetida nas costas europeas. É a fotografía que se repite en Malta, en Lampedusa, nas costas españolas. É a fotografía da traxedia, da luta contra a pobreza e a fuxida cara á liberdade. Comisaria, depois da directiva da vergoña, Europa debe dar un sinal político en favor dun sistema común de asilo. Ficou tímido o resultado da necesidade de protexer dereitos das crianzas, da asistencia xurídica completa, da garantía dos dereitos fundamentais nos centros de detención. Lamento que o sistema común de acollimento fique insuficiente. Pedir asilo non é un delito, é un dereito, e Europa debe dar, por fin, unha resposta humanitaria completa en favor da vida humana. Obrigada. Köszönöm szépen. Most Morgantini úr következik. Muito obrigado, senhora Morgantini. Tem a palavra. Senhor Morgantini, melhor. Muito obrigado, senhor Presidente. Desculpe. Domingo, na Suíça, foi votado um referendo por grande maioria, no sentido de manter normas mais rígidas.